Mart Ojavee, kolmas koht, tuli see ka üllatusena sulle? Natuke küll tuli üllatusena. Ma arvan, et Mandri ikka sõidab mõne ära. Aga läks nii. Mis eesmärgiga muidu läksid ajal? Nädala vahest oli naige natuke. Ma ütlesin natuke kahtsin, kas tulla või mitte tulla. Ma mõtlesin, et juba kui nimi on kirjas, siis ikka tuleb ära käia. Aga ma ikka arvasin, et neljas viies millegi pärast. Kolmas on suhtel maksimumi lähedane minu jaoks. Ma arvan, siit edasi peaks juba spetsiaalselt treenima hakkama. Ülehomme siis grupisõit ja sina peaks olema üks suur favoriit ilmselt. Lähed ikka siis ikka särgi järgi. No jah, eks ma lähen ikka, aga vaatan, kuidas see välja tuleb. Et samamoodi, ega jäs ka kehva ei ole. On ennem, kui siin igast nalja teinud. Kumma peale mängite, sinu või Jassi peale? Ei ole niimoodi, et kas minu või tema. See sõit tuleb nagu ta tuleb. Kes on ees ja see saab.